All Rohingya Social Media Group or membaran hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi mor báiyain, aziya 4 tarík, 1 mac, 2025. Onora Rohingya baf báiyain, maa boinain, murubbi ókkol loiyóre kessú hotábattá hoitó mone hoór onorar montú. Te incáallah onora beggúne gour hoór goríyore fúniba buliyóre ummid gorír. Kiyá zoruri mesej, kiyá hár uggwá Rohingyattu zanon sa, buzon sa, hoi faron sa, kiyá hár Rohingyaye no zane de hodún jinícoré zane donnan beci zorurot. Zanileyó no zana fán gorí táke, hoi failleyó hoi no faran gorí táke, hétolla. Ó mor Rohingya nojuwan baf báiyain, maa boinain, murubbi ekram ókkol. Toi añárar Arkanor ziyán ekkán añárar fore barbariyot, genocide, añárar maa boinaindor fore rape, añárar fore haçahaçi, maramari, añárare zola fura, za kessú goijjé, ek torfá goríyore híba óilde Arkanor zobinor terrorist zen uggwá Mok asé, híbaye. Kiyá añárar koume hár ekkán jinícoré buzí baade yó no buzí fán gorí táke, ar side oinno mikká loi zagói. Kiyá onorare, onora zano yó, añárare 1942 háitte hoóde Mok haçahaçi, háitte de Musolman, nam diyé de Mok haçahaçi. Tóile yíanolla añára uldha mazé táki giyé goi, Moge yíanottú faida uthai giyé, Mogor nosol bi nosolore yían yad gorai raikké añárare Musolmane háitte. Hotá no buzó mor báiyain? Tóile añára háitte de añára Rohingyare, añárar Arkanor Musolmanore. Tóile haçonor baade yó añárar hodún murubbi ókkol, elómdar ókkol, endilla activist ókkol, ziín Bormaye, Moge añárare gulami mare hámica rakíbolla hodún manúic endilla toiyari gorí raikké. Tóile hítarar nozoriya hámica Mogor fúañti tákiyum, Mog loiyóre milizuli tákiyum, ze ducmon añárar ek lombor híba óilde Mog, Mog híbar fúañti táibolla buliyóre añárare hámica hoiyóre aiyé, hoó, ar Rohingya koumore dawot de Mogor fúañti táibolla. Tóile mor báiyain, 1942 mare Borma azad no, onora hoi faro, Borma azad óiye de 1948 mare. Tóile Borma azad no óibar agottú añárare maijjé de, háitte de, híba honna Mog. Tóile 2012 mare añárare zulum goijjé de híba honna Mog. Tóile yá baade yó añárare 2016, 17, 18, iínor mare zulum gorí zadde, yá 2024, 2025, iínor mare zulum gorí zadde híba yó Mog. Tóile uitará Mog terrorist ókkole plan ibá banaiyóre aiccé, Bormare buzáiyóre aiccé de Arkanor zobin yián Rohingya ókkole de Arkanor Musolman ókkole lefálaibo ekdin na ekdin. Tóile Mogore yián, Bormare yián buzái buzái Mog terrorist ókkole yián zanai zanai aiccé. Tóile Arkanor zobinore tará kobza goríbolla buliyóre plan honnán diyé. Tóile Musolmane Rohingyaye Arkan zobin yián alok gorí félaibo. Tóile Borma sorkare híyan loiyóre demak háçai, tóile Mog loiyóre, Mog terrorist loiyóre Borma loi mili mili añárare hámica zulum gorí aiccé. Tóile añárar ek lombor ducmon óiye de íba, añárar katil óiye de íba Mog terrorist. Toi onorare hono buzái hoó no fare, onora beggúne buzóiyo. Tarfore yó sorkar uggwá Borma asé hísabe Borma, mane, Bormaye hátiyar, tarattu power accíl hísabe, tara sorkar salaiye hísabe Bormaye Mog terroristore sát didi, sát didi, sát didi, tóile añárare dec bidecor mare bair gorí félaiye, añárar nosol kucil goijjé, añárare genocide goijjé, tóile híyanor bisar ICC, ICJ, beggúlla world ki hoó, kulasa bammare añárar bisar uiththé. Tóile aij fonto 2012 lóti yóro 2017, híya baade 2025 foijjonto añárar honó bisar asar aijjó no, hotá diyat asé de. Hotá ki hoó, duniyaye añárare eéngoríyaré borboriyot, añárar hodún mozulum koum, Ruáingga koum, uggúa híinore eéngoríyaré mari féladde, rep gorédde, gura gura baicca ókkolore haçi féladde, zalai féladde, gura fara fara zalai féladde, tóile duniyaye hámuc ói táikke, duniyaye honó abas ógara, hodún mozulum Ruáingga olfo uggúa mainoriti koum híbare Mok Bormaye, yá baade Mok terroriste ek háitta goríyaré ehón 2024, 2025 mare zulum gorédde, tarfore duniya musolman dec yá endilla kafer dec ókkol hámuc mor báiyain. Kiyá kaferor bái kafer hítara uottú faní dhale de, tará bútoijja óde de uggúa. Tóile musolman ziín asé híine saái táke, tóile kessú modot ógara goré de óile tará kessú háiddo ógara, thambu ógara híin de de mor báiyain. Hétolla mor Ruáingga baf báiyain, maa boinain, zeduggún nojuwan ókkol asó, nizor théngor fore nize bót diyóre, uçíyóre, aziya tuáñr mouka ar nái, Bormar mare, Arkanor zobinor mare ehón sorkar nái. Ze Bormare añáráttu báfa sinta gora foitto, Borma íba ehón nái. Hóuggúa terrorist Mok, tóile híinore maitte hár uggúa Ruáinggattu setiyóre uçón sa, bodola loón sa, tóile añára aijjó bodola híbar mare zai no farir, kiyá añárar bútore sóiyi manúic nái tánor zoriya, ar sóiyi uiththé de híinore hámica ziín hodún munafek ókkol asé, hítara hóraf hoónor zoriya. Hétolla mor báiyain, hár decór musolmanore, musolman báiyaindóre añáráttu zanon sa, uggúa terrorist Mok, uggúa añárar dol, uggúa pablike añárar Ruáinggare hótom goríbolla, hótom gorédde, onora beggíne zanor fúnor, montor añárar modot honíkka nogorór. Eén thaimor mare Bangladecóttu gorón sa ki, mor báiyain? Tóile Bangladecóttu endilla mouka ehón Bormar sorkar nái. Tóile Ruáingga nojuwan ókkolore banai banaiyóre Arkanor zobinot golo goi, ze zintu faro híntu e Mok terroristore maro, cáço, tuáñrar fise añára así, en hoi faredde hotá, hár uggúa musolmane mati faredde hotá, kiyá Mok hoó de íba honó hókumot no, híba uggúa terrorist party, Mok bagi. Tóile híbare maitte tuáñrattu dhora no foribó, tuáñrar fise añára así, hén hoiyóre hár ekkán musolmane abas tuli faribó, hoi faribó, modot gorí faribó. Kiyá Mok hoó de íba honó Arkanor zobinor honó hókumot no. Tóile Borma zehón Mok terrorist loiyóre, Mok terroristore diyóre, fissá giyói, tóile e Mok terroristore añárar Ruáinggattu, añárar Arkanor zobin, añárar zobinottu añárare duñradde, maredde, háçedde, añárare zaladde, añárar maa boinaindóre rep goredde, híinottu basibálla buli óre añárattu ki gorón sa? Tóile añárare fura duniyat musolman zedún asé, tuáñra yó e Mok terroristore maro buli hoiyóre beggínottu bol don sa. Montor duniyar musolman hámuc, sadaron hodún mozulum Ruáingga koumore engori borboriyot maredde, háçedde, zaladde, honíke, honíke awas, honíke no tuler. Arkanor mare hodún sadaron mozulum Ruáingga koum asé de, híinore hótom gorí félar, furai félar, hítarar górbari furai di félar, hítarar zobin ógara hári loi félar, hítarar maa boinaindóre rep gorér, hodún terrorist Mok bagiye, tóile honó uggúa sorkar no, tóile tarfore yó uggúa koum hísabe, hítara añárar fore zulum gorédde e Mok terroriste, tarfore yó musolman kantri 57ta mulluk beggíne hámuc gorí boi táikke, tóile honíke no mater. Hétolla mor Ruáingga báiyain, mor Ruáingga mozulum maa boinain, nojuwan ókkol, murubbi ókkol, onora hár zonottu onora awas tula foribó. Musolman báiyaindóttu modot saá foribó. Añárare Bormar sorkare maijjíl de, haittíl de, zalail de, onora híya hámuc accíla, accíla. Tóile ehón uggúa koum Arkanor zobinor terrorist Mok híbaye añárar fore engori borboriyot, zulum, ógara, añárar maa boinaindór fore rep gorédde, híinor mazé onorá hámuc táikko, no mati táikko, honó ekkán abas no tulor, uggúa koume ar uggúa koumoré zulúm gorédde, híanor mazé nizam mari táikko, onorá Musolman hísabe añára Ruáingaré onorá kessú abas do, kessú tagot do, kessú onorá tuáñra Ruáinga yó tuáñrar bodola lo buli hoiyóre onorá duniyar muúntu abas to tulí farór. Ó Musolman báiyain, Musolman, ki hoó, añára Musolman beggín bái bái, tóile Kuran hádise añára hár uggúa nosol, añára ekzon loi ekzon bazi así de, héndilla hodún Musolman, tóile uggúa koumoré eéngoríyoró borboriyot, zalar, hárer, marer, tóile hótom gorí félar, nosol kucí gorér, uggúa ar uggúa koum. Mog terrorist zennúa Arkanor zobinor mazé asé híbaye, tóile añáráre decóttu añzai félar, decóttu duñrai di félar, onorá sai táikko, ekkuna taníyoró, ó zaiyóre, añárar koumoré keéngorí maredde, zaladde, háredde. Tarfore yó zodi ero hámuc táikko de óile, hoóñtte onorá matibá de, ó Musolman báiyain ókkol, Musolman ki hoó, añárar Musolmaniyot hoçé giyé, añárar zin OIC, zedúkkun 57 mullúk asó, onoráttu matibálla hók nái néki? Hók tákile onorá e Ruáingalla bóliyoró onorá mati aiyónnan behétor óibo buli ummid gorí. Ruáingare hímmot do, Ruáingar hal Ruáingaye kúli fare fán. Serof onoráttu abas tulá foredde, incáalla onorá zodi abas doódde óile hár uggúa Ruáingaye loríballa, ki hoó, jan dibálla, jihad goríballa, self defense goríballa, nizor woton, nizor hók hári loiyé de, híinoré wafes loibálla bóliyoró hár uggúa Ruáingattu hók asé self defense goríballa. Onorá híanor mazé hom se hom abas diyoró onorá Ruáingar fúañre sáat do, yián bicí zorurot bóliyoró ummid gorír. Tóile hár uggúa Ruáinga báiyaindóttu yiánor mazé abas tulí, onorá abas bolon gorónnan, hár uggúa Musolman kantire buzónnan, añára onorár foros óiye, tóile onorá añára beggíne hár uggúa Musolmanoré zanaiyúm bóliyoró ummid gorír. Sádaran hodún Mog terroriste añáráre ambar nosol kucí gorér, zendilla Bormaye goijjé, héndilla uggúa koum ek decór mazé táke de, ekkán state or mazé táke de, héndilla uggúa koume añáráre nosol kucí gorér. Tóile híanottú onorá hár uggúa Musolmanor hók bone añáráre basai loibálla. Tóile eddúr hoiyóre ó báiyain rakír. Añár nam óilde Nur Alom. Añí Saudi Arob Makka táki. Arkanor address óilde añí Mongdur, Shuezar. Incáalla onorá añáre yó foriso faiyó bóliyoró mone gorí rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.